ጤና ይስጥልኝ ውድ የኒው አፕሮች የዩቲዩብ ተከታታዩ ሰላም ለእናንተ ይሁን ብያለሁ። በዛሬ ቪዲዮ የምናየው ከባለፈው ፓርት ፋይቭ የቀጣይ ነው ማለት ነው። ፓርት ፋይቭ ላይ ዊ ሃቭ ሲን ዋት ፕሬዘንት ቫሉ፣ ፊውቸር ቫሉ፣ ዲስካውንት፣ ዲማንድ ፋንክሽን፣ ማርጂናል በነፊት፣ ኦፕቲማል ኳንቲቲስ፣ ማርጂናል ኮስት፣ ማርጂናል ኔት በነፊት፣ ፕሬዘንት ቫሉ ፎዋት ማርጂናል ኔት በነፊትስ ኤንድ ማርጂናል ዩዘር ኮስት፣ እነኝህን ባለፈ አይተናል ማለት ነው። ሶ በዛሬው ቪዲዮ ከፓርት ፋይቭ ቀጣይ ማለት ነው ቶታል በነፊት ኤንድ ቶታል ኮስት ፕላስ ኔት በነፊትን ካልኩሌት እናደርጋለን ወይም እንሰራለን ማለት ነው። ኦኬ ሶ ቪዲዮን ላይክ በማድረግ እንድትጀምሩ እላለሁ። ቀጣይ የምናየው ጊቭን ሄር ዩሃት ማርጂናል ኮስት ተሰጥቶናል። ማርጂናል ኮስት ኢኳልስ ቱዋት ቱ ዲማንድ ፋንክሽን ተሰጥቷል 8 ሲቀነስ 0.4 ኪዩቲ። ኦፕቲማል ኳንቲቲስ ባለፈ ፓርት 5 ላይ ፈልገናል። ኪው ኖት 10.24 ኪው 1 9.76 ይህንን ሰርተን አግኝተናል። ኦኬ ስለዚህ ፓርት 5ን አስማች አስ ፖሲብል ዩ ሹልድ ሃት ሪቫይዝ ቱ ሃት ቱ አንደርስታንድ ሃው ቱ ጌት ሃት ኪው ኖት ኤንድ ኪው ዋን። ኦኬ ኪው ዋን እና ኪው ዋን እና ኪው ኖትን እንዴት እንዳገኘን ፓርት ፋይቭ ላይ አይተናል። ኦኬ ስለዚህ ይሄ ፓርት ፋይቭ ቀጣይ ነው ማለት። ሌላው ዲስካውንት ሬት አር ሲኳል ስቷ 0.1 ቲ ዊ ሃቭ ዋ ቱ ፔሪድ ቢኮዝ ዊ አር ቶኪንግ አባውት ዋት ዳይናሚክ ኤፊሽንሲ ነው እያወራን ያለ ነው፣ ስፔሻሊ ዲፕሪቴብል ሪሶርስስ ማለት ነው። ሶ ሄር ቶታል ቤኔፊት ፋንክሽንን እንፈልጋለን ከዲማንድ ፋንክሽን ማለት ነው። ሶ ቶታል ቤኔፊት እዚህ ኳልስቱ ኢንቴግሬሽን ኦፍ ዋት 8 ሲቀነስ 0.4 ኪው ኖት ዊል ስፔክት ዋት ኪው ዋን ፍሮም ዋት 0 ቱ ኪው ኖት። ስለዚህ ይህን ኢንቴግሬት ስናደርግ 8 ኪው ኖት ሲቀነስ 0.2 ኪው ኖት ስኩዌር ነው ይመጣል ማለት። ይሄ ቶታል ቤኔፊት ፋንክሽን ነው ማለት ፔሪድ ፈርስት ፔሪድ ላይ ማለት ነው ወይም ኢኒሻል ፔሪድ ላይ ማለት ነው። ስለዚህ ኪው ቦታ ላይ ኪው ኖት ቦታ ላይ 10.24 እንተካለን ማለት። ስለዚህ 8 ኢንቱ 10.24 ሲቀነስ 0.2 0.2 ሲባዛ 10.24 ስፓር ኦፍ 2 እዚህ ኳል ስቷት 60.95 ይመጣል ማለት። ይሄ ቶታል ቤኔፊት ኢኒሻል ፔሪድ ላይ ማለት ነው። ሁለተኛ ቶታል ቤኔፊት ፈርስት ፔሪድ ላይ ወይም ቲ ኢኳል ስቱ 1 ያልነው ማለት ነው። ኢንቴግሬሽን ኦፍ ዋት 8 ሲቀነስ 0.4 ኪው 1 ዊል ስፔክ ቱ ዋት ኪው 1 ስለዚህ ፍሮም ዋት 0 ቱ ኪው 1 ሶ ኢንቴግሬት ካደረግ ነው በኋላ 8 ኪው 1 ሲቀነስ 0.2 ኪው 1 ስኩዌር እዚህ ኳል ስቱ ዋት 8 ሲባዛ 9.76 ሲቀነስ 0.2 ሲባዛ 9.76 ስኩዌር ሶ እዚህ ኳል ስቱ ዋት 59.03 ይህ ቶታል ቤኔፊት ፎር ፈርስት ፔሪድ ቲ እዚህ ኳል ስቱ ዋን ሲሆን ማለት ነው። ሌላው ቶታል ኮስት ለመፈለግ ቶታል ኮስት እዚህ ኳል ስቱ ኢንቴግሬሽን ኦፍ ዋት ማርጂናል ኮስት ማርጂናል ኮስት ይዟት ኮንስታንት ጊቭን ነው ተብለናል። ሶ ፓርት ፋይቭ ላይ እንዴት እንደሰራን ወይም ማርጂናል ኮስትን እንሳም ኤክስተንት አብራርተናል ማለት። ስለዚህ ማርጂናል ኮስት እዚህ ኳል ውስጥ ቱ ከተሰጠ ቱን ኢንተግሬት ስናደርገው ቱ ኪው ኖት ይመጣል ማለት ነው። ቱ ኢንቱ ሀት 10.24 እዚህ ኳል ውስጥ ዋት 20.48 ስለዚህ ቶታል ኮስት ኢኒሻል ፔሪድ ላይ 20.48 ይመጣል ማለት ነው። ሌላው ቶታል ኮስት ፔሪድ ዋን ላይ ኢንተግሬሽን ኦፍ ዋት ማርጂናል ኮስት ቲ ኢዝ ኢኳል ቱ 1 ሲሆን ማለት ነው ቱ ኪው 1 ይሆናል ማለት ነው። ዘን ኪው 1 ደግሞ 9.76 ሰጥቷል። 2 ሲባዛ በ9.76 ኢዝ ኢኳል ቱ 19.52 ይመጣል ማለት። ስለዚህ ቶታል ቤኔፊትን ፎር ኢኒሻል ፔሪድ ኤንድ ፈርስት ፔሪድ፣ ቶታል ኮስት ፎር ኢኒሻል ፔሪድ ኤንድ ፎር ዋት ፈርስት ፔሪድ ፈለግን ማለት ነው። ሌላው ኔት ቤኔፊት እንዴት እንደሚገኝ ባለፈ አይተናል። ኔት ቤኔፊት ኢዝ ኢኳል ቱ ቶታል ቤኔፊት ሲቀነስ ቶታል ኮስት ነው ኢኒሻል ላይ ከሆነ ማለት ነው። ሶ 6 ኪው ኖት ሲቀነስ 0.2 ኪው ኖት ስኩዌር ይመጣል ማለት ነው። አጌን ኔት ቤኔፊት 1 ቲ ኢዝ ኢኳል ቱ 1 ሲሆን ማለት ነው ቶታል ቤኔፊት 1 ሲቀነስ ቶታል ኮስት 1 ይሄኛው ደግሞ 8 ኪው 1 ሲቀነስ 0.2 ኪው 1 ስኩዌር ሲቀነስ 2 ኪው 1 ዘን 6 ኪው 1 ሲቀነስ 0.2 ኪው 1 ስኩዌር ይመጣል ማለት ነው። ሶ አሁን የምንፈልገው ዲስካውንትድ ኔት ቤኔፊት ሶ ይሄን ኔት ቤኔፊት ዲስካውንት እናደርጋለን ማለት። ለምሳሌ ኔት ቤኔፊት ኢኒሻል ፔሪድ ላይ ኔት ቤኔፊት ኢኒሻል ፔሪድ ላይ ኦቨር 1 ፕላስ አር ዘፓወር ኦፍ 0 ማለት ነው። ስለዚህ ኔት ቤኔፊት ኢኒሻል ፔሪድ ላይ ከላይ አንጥተናል 6 ኪው ኖት ሲቀነስ 0.2 ኪው ኖት ስኩዌር
over 1 plus 0.1 to the power of 0. So let's see. Net benefit initial period life function minimum salar manu 6 Q note, second 0.2 Q note square matter manu. So, katata Q note matter katan Q note, asar net bullet arata satunas, so let's 6 into asar net bullet tarat, second 0.2, sipaza 10.24 the power of what? Square. So, arbanata arbasabat arata sabati matter manu. Net benefit at initial period. Net benefit first period line when it is equal to 1 square more, no? Net benefit 1 over 1 plus r the power of 1. So in discount scenario 6q1 minus 0.2 q1 square over 1 plus 0.1 the power of 1. So let's 6q1 second 0.2 q1 square over 1.1. Yeah, net benefit t is equal to 1 square in maximum function. So at senetaka lagging him in chelo in the novalano 6 into the tenetum sabatsidist on q1 and takalan 6 into the tenetum sabatsidist sicanus 0.2 into 9.76 the power of 2 over 1.1 so the quantity to a salatas tenetum amist imatalamalam a net benefit for what t is equal to 1 so one let's see zekar period t is equal to 0 so initial period lay malano initial period lay here total benefit sent no malano 60.95 amtar manu this represents the total revenue generated from what selling approximately 10.24 units of what the resource at varying what prices in period 0 okay total cost of what total cost initial period lay malano PT is equal to 0 so manu total cost sent amtar 20.48 amtar malano. This was the total cost of what extracting and producing approximately 10.24 units for the resource in period 0 given the constant marginal cost of what 2 net benefit initial period less than 40.47 this is what the net economic benefit or profit from extracting and selling approximately 10.24 units of what the resource in period 0 it was the difference between what total benefit and total cost when initial period lay manu total benefit setunal initial period lay total cost setunal ihin sen qananis net benefit enagenyalen okay net benefit enagenyalen lemisali 60.95 total benefit 60.95 total benefit setunal initial period lay manu no total costu 20.48 setunal ihin sen qananis 40.47 ይመጣ በዛ መልኩ መስራት እንችላለን okay total benefit እና total cost ካገኘን net benefit immediately within second ማግኘት እንችላለን period initial period dun bezim lokku kayen t is equal to 1 seconds total benefitu 59.03 imatal malum this represents the total revenue generated from selling approximately 9.76 units of water resource at varying price in period 1 okay period 1 total cost 19.52 that means period t is equal to 1 malum this was the total cost of extracting and producing approximately 9.76 units of water resource in period 1 given the constant marginal cost of what 2 okay and net benefit 39.5 ይመጣል this was the net economic benefit or profit from extracting and selling approximately 9.76 units of water resource in period 1 it is was the difference between total benefit and total cost ስለዚህ 59.03 ሲቀነስ 19.52 39.50 ይመጣል በዚህ መልኩ መስራት እንችላለን ማለት ነው በዚህ ቪዲዮ ላይ total benefit እና total benefit total cost እና net benefit እንዴት እንደምናይ አየን ማለት ነው ኦኬ ባለፈው ያላየነው የነበረ ይሄ part ነው ማለት ነው አንዱ ማለት so የዛሬው ቪዲዮ ይሄን ይመስላል ቪዲዮን ላይክ ሼር ሰብስክራይብ በማድረግ የኒው አፕሮች ቤተሰብ ይሁኑ እንላለን ስለነበረን ቆይታ እናመሰግናለን ባይ ባይ